Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене сутнӑ чухне вӗсене чи малтанах республикӑна сӗнмелле. Саккунпа килӗшӳллӗн ун лаптӑка чи малтан туянма ирӗк пур. Кун пирки пӗрре мар калаҫнӑ пулин те калаҫу патне ҫине-ҫинех таврӑнма тивет. Ҫакӑ йӗркене пӑхӑнмасӑр ҫӗр сутнӑ тӗслӗхсем чылай пулнипе ҫыхӑннӑ. Хальхинче ыйтӑва коррупцие хирӗҫ кӗрешекен канашлу ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ултавҫӑсем ытларах чухне саккуна пӑсса ҫӗр туяннӑ чухне тӑватӑ ҫул-йӗр суйлаҫҫӗ. Лаптӑка пайӑн-пайӑн пайласа е парнеленӗ евӗр сутаҫҫӗ, ҫӗрпе усӑ курмалли тӗллеве улӑштараҫҫӗ, аренда килӗшӗвӗсем тӑваҫҫӗ. Пурлӑх министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек чухне тӗрӗслӗх тупма ытла та йывӑр. Ҫулталӑк ҫурӑра министерство ӗҫченӗсем 90 яхӑн суд ларӑвне хутшӑннӑ, 175 гектар тавӑрма пултарнӑ. Тепӗр 16 гектар тӗлӗшпе ӗҫ вӗҫленмен-ха. Тавӑрнӑ ҫӗрсене муниципалитетсем нумай ачаллӑ ҫемьесене валеҫсе параҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне ҫак тӗллевпе 120 гектар уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ ҫӳп-ҫап полигонӗ патне кӑҫалах ҫул туса пӗтермелле. Ҫак ыйту Ҫӗнӗ Шупашкарсене сахал мар калаҫтарчӗ. Ҫынсем ҫӳп-ҫап машинисем хула урлӑ ҫӳреме пуҫласран хӑратчӗҫ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче лару-тӑру уҫӑмланчӗ. Федераци бюджетӗнчен ҫавра ҫул тума укҫа килчӗ. Ӗҫ-пуҫ пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Ҫур ҫулта тӑхӑр ҫухрӑм ытла ҫул тумалла. Пурӗ 25 техника ӗҫлет. Бульдозерсем, экскаваторсем, грейдерсемпе КАМАЗсем. Ҫул тума федераци бюджетӗнчен 200 миллион тенкӗ килнӗ. Тепӗр 49 миллионне республика бюджетӗнчен уйӑрнӑ. Пӗр миллион Шупашкар район бюджетӗнчен. Ҫул Толик Хураски, Мӑн Пӳкасси, Кӑтӗркасси ялӗсем ҫумӗпе иртет. Вятка ҫулӗпе ҫыхӑнакан лаптӑк чи йывӑрри шутланать. Кунта пӗрмай машина ҫӳренипе ҫыхӑннӑ ку. Техника автомобильсене пысӑк чӑрмав кӳмӗ теҫҫӗ. Паян-ыран асфальт хумалла кунта. Ҫул пулать пирӗн тӑваттӑмӗш категориллӗ, то есть ултӑ метр сарлакӑш пулать, ҫул хӗррисем икшер метр пулать иккенчен. Кунта ҫӳп-ҫап машинисемсӗр пуҫне ытти транспорт та ҫӳреме пултарӗ. Вӑл шутра автобуссем те. Ҫула декабрӗн вуннӑмӗшӗччен хута ярасшӑн. Универсаллӑ электронлӑ карттӑсем хута кайнӑранпа ҫур ҫул ҫитрӗ. Халӑх хушшинче ӑна ырлаканнисем те, пач та йышӑнманнисем те пулчӗҫ. Паян ҫӗнӗлӗхе мӗнле хаклаҫҫӗ? Карттӑпа усӑ куракансем кӑмӑллӑ-и? Кун пирки информаци политикин министерствинче калаҫрӗҫ. Пластик карта хута каяссине пӗлтӗрсенех 2012 ҫулхи ноябрь уйӑхӗнче хӑшӗ-пӗри хирӗҫлеме тӑчӗ. Пластикран тунӑ пӗчӗк карта нумай документа улӑштарма пултарать. Медицина полисӗнчен пуҫласа транспорт билечӗ таранах. Эпир электронлӑ тытӑмӑн тарҫисем пулатпӑр, тесе пӑшӑрханчӗ халӑх. Ҫапах та хӑшӗсем хирӗҫленине пӑхмасӑр 2013 ҫулхи январь уйӑхӗнче Чӑваш Енре ҫӗнӗлӗхпе усӑ курма пуҫларӗҫ. Хальхи вӑхӑтра ӑна илме 1700 ытла ҫын заявлени ҫырнӑ. 500 ҫын меллӗ пластик карттӑпа ырӑ курать ӗнтӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур иккен. Пӗр хӗрарӑм электронлӑ карттӑпа хула транспортӗнче тӳлеменнине пӗлтернӗ. Вӑл универсаллӑ карттӑна туяннӑ хыҫҫӑн транспорт приложенине ӗҫлеттерсе яман иккен. Апрелӗн пӗрремӗшӗнчен карттӑ туянакансен кун пек йывӑрлӑх пулмалла мар. Хальхи вӑхӑта ҫак пӗчӗк пластиклӑ карттӑра паспорт, медицина страхованийӗн полисӗ, транспорт билечӗ, банксен пулӑшӑвӗпе те тӳрремӗн усӑ курма пулать. Ҫапах та транспортра ҫул ҫӳревшӗн тӳлес тесен оператор урлӑ укҫа хума манмалла мар. Пулӑшу шучӗ вӑхӑт иртнӗҫемӗн ӳссе пырӗ. Карттӑна валеҫекен вырӑнсем те нумайланӗҫ. Паянхи кун ӑна Шупашкарта виҫӗ тӗлте, Ҫӗнӗ Шупашкарта пӗр адреспа заказ тума май пур. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкар хулинчи Мускав районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Улатӑрта, Канаш хулинче тата Ҫӗмӗрлере ятарлӑ пунктсем уҫмалла. Специалистсем пӗлтернӗ тӑрӑх, универсаллӑ электронлӑ карттӑсемпе кӑсӑкланакансен йышӗ ӳссех пырать. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Ольга Пырочкина, Александр Петров. Хулара кашни кӗтесре тенӗ пекех реклама щичӗ вырнаҫнӑн туйӑнать. Тӗрӗссипе вара вӗсем мӗн калӑпӑшлӑ тата ӑҫта пулмаллине хула администрацийӗ тӗрӗслесе тӑрать. Пурӗ Шупашкарта реклама щичӗсем вырнаҫтарма 550 вырӑн уйӑрнӑ. Вӗсене аукцион урлӑ сутаҫҫӗ. Нумаях пулмасть пилӗк конкурс иртнӗ. 120 вырӑна выляттарнӑ. Щита пилӗк ҫуллӑха арендӑна параҫҫӗ. Ҫакӑншӑн хула бюджетне уйӑхсерен укҫа тӳлесе тӑмалла. Ҫак вӑхӑт иртсен каллех аукцион ирттереҫҫӗ. Кӑҫал реклама щичӗсенчен бюджета 30 миллион тенкӗ кӗрессе кӗтеҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут ытларах. Рекламӑшӑн вӑхӑтра тӳлеменнисемпе ҫине тӑрса ӗҫлесшӗн. Кивҫене суд приставӗсем урлӑ шыраса илӗҫ. Етӗрнере ҫӗнӗ сӗт завочӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа вӗсене ҫӑкӑрпа тата сӗтпе кӗтсе илчӗҫ. Етӗрнери вӗр-ҫӗнӗ сӗт завочӗпе паллаштарас умӗн хаклӑ хӑнасене унта тухса тӑракан юр-варпа сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен сенаторӗ Галина Николаева палӑртнӑ тӑрӑх, кунти ҫимӗҫе сентресем ҫине кӑларассине халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ҫавӑн пекех продукци экологи тӗлӗшӗнчен таса пуласси пирки иккӗленӳ ҫуккине пӗлтерчӗ вӑл. Мӗншӗн тесен таврара сывлӑша, ҫӗре сиенлетме пултаракан пысӑк предприятисем ҫук. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Леонид Лукин та завод хатӗрлекен юр-вара астивнӗ май малашне лавккасенче чӑн-чӑн сӗтрен тунӑ ҫимӗҫсем ытларах курас шанчӑкпа пурӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ брендпа тухса тӑракан сӗт продукчӗн илӗртӳллӗ хуплашки куҫа йӑмӑхтарать. Ҫимӗҫсене хӑватлӑ технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем пахалӑхлӑ пулса тухаҫҫӗ. Илья Васильев технолог производство вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗ. Оборудовани мӗнпур ӗҫе хӑех тӑвать, ҫын хутшӑнмасть. Юр-вар ҫут ҫанталӑкпа та ҫыхӑнӑва кӗмест. Ҫавна май сӗте кирлӗ мар микроорганизмсем лекмеҫҫӗ. Етӗрнери сӗт завочӗ 43 тӗрлӗ продукци кӑларать. Туянаканӑн суйламалӑх пур. Тӗслӗхрен, Доволя ӗне ҫӑвӗ нумаях пулмасть ҫеҫ сентресем ҫине тухнӑ. Бутылкӑри сӗт тин ҫеҫ уҫӑлнӑ заводӑн ҫӗнӗлӗхӗ. Сӗте ҫавнашкал капрон заводра тытсан вӑл вӑрах вӑхӑт упранать. Тепӗр паха ен те пур, унта типӗ хутӑшсем яман. Завод пӗр талӑкра 200 тонна сӗтпе ӗҫлет. Паллах, ун хӑвачӗ тата пысӑкрах. Строительство директорӗ Владимир Антонов ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр завод уҫма хатӗрленни пирки те пӗлтерчӗ. Вӑл пысӑкланнӑҫемӗн производство хӑватне те ӳстерӗҫ. Етӗрнере ҫӗнӗ завод уҫӑлни Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ, пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ депутатсем. Хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне вӑл ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене сӗте вырнаҫтарма майсем туса парать. Уйрӑмшар суту-илӳ тӑвас ӗҫре пахалӑхлӑ юр-вар пӗлтерӗшӗ ӳсет. Ҫавна пула лавккари хаксем те йӳнелӗҫ. Етӗрнери ҫӗнӗ сӗт завочӗ июнӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен тулли вӑй-хӑватпа ӗҫлеме пуҫлать. Июнь уйӑхӗн варринче «Наша корова» ятлӑ юр-вар лавккасене ҫитет. Мускавра пурӑнакан чӑвашсем Акатуй уявне паллӑ турӗҫ. Канмалли кунсенче Измайловӑри Кремль кану центрӗнче 4000 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чӑваш халӑхӗн чи паллӑ уявӗ Мускавра кашни ҫул иртет. Ҫак йӗрке ҫулран-ҫул ҫирӗпленсе пырать. Кӑҫал ӑна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 165 ҫул ҫитнине тата Чӑваш Республики йӗркеленсе кайнӑранпа 93 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ӗлӗкхи йӑлапа хӑнасене ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ. Малтанах Чӑваш Ен Правительствин вице-премьерӗ Александр Иванов Мускавра тата Мускав облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн саламне вуласа пачӗ. Унсӑр пуҫне вӑл пысӑк уява йӗркелекенсене тав турӗ. Алена Терешкова вара уява ҫуралнӑ кунӗ пулнине пӑхмасӑр килнӗ. Кунта пурӑнакансем чӑнах та чӑвашлӑхшӑн тунсӑхланӑ. Кашни кӗтесре чӑваш юрри шӑранать. Чӑваш тӗрриллӗ тум тӑхӑнса ура хуҫса ташлакансем те пур. Сцена ҫине черетпе пултарулӑх ушкӑнӗсем тухрӗҫ. Чӑваш Республикинчен пурӗ вунӑ ушкӑн килнӗ. Концертсем нумай ҫӳретӗп, нихҫан та каймасӑр тӑман. Нас Акатуя ҫӳреп концертсене. Питех скучаем, конечно. Ждем очень. Питӗ хавас. Пире, конечно, Мускав ҫыннисене большинство чӑваш юррисене питӗ илес килет. Тахҫанхи ӗлӗкхи юрӑсене питӗ итлес килет. Паян пӗрремӗш хут кунта иртнӗ чӑвашсем Мускавра питӗ туслӑ пулнине илтнӗ. Паян пӗрремӗш хут питӗ лайӑх ҫумӑр та кансӗрлемерӗ. Питӗ туслӑ чӑвашсене курма кунта питӗ интересно. Спасибо. Чӗмпӗр облаҫӗнчен килнӗ Шанӑҫ халӑх ушкӑнне те хапӑлласа кӗтсе илчӗҫ. Мускаври филармони солисчӗ Павел Минеев та чӑвашсене сӗрме купӑспа илемлӗ кӗвӗ каласа саламларӗ. Спорт лапамӗ те чылай куракана пуҫтарчӗ. Пӗрисем кӗрешсе вӑй виҫеҫҫӗ, теприсем кирӗ йӑтаҫҫӗ. Кӑҫал кӗрешӗвӗн чи вӑйлӑ паттӑрне «Жигули» автомобиль парнелерӗҫ. Ҫак парнене Владикавказран килнӗ Артур Бадиев тивӗҫ пулчӗ. Уяв лаптӑкӗнче ал ӗҫӗсемпе сувенирсен куравӗ иртрӗ. Кашниех хӑйпе пӗрле тӑван халӑхӑн культурин пӗр пайне илсе кайма пултарчӗ. Тутар Республикинчи Ҫӗпрел районӗнче те тӑваттӑмӗш ҫул Акатуй иртет. Хальхинче ентешсем ҫӗр ӗҫӗсене Матак ялӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗпрел районӗнче паян 25 пин ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 42 проценчӗ чӑвашсем, 57 проценчӗ тутарсем. Ял хуҫалӑхӗ пирӗн ӗҫлет ял хуҫалӑхӗнче. Ӳстеретпӗр ҫӑкӑр, животноводствопа енӗпе ӗҫлетпӗр. Ну, паянхи кун республика шайӗнче, например, Эпир аван акса тухрӑмӑр, акусене ӳстертӗмӗр. Выльӑх-чӗрлӗх енӗпе тоже аван ӗҫлетпӗр. Сӗт производство молока тетпӗр, вӑл енӗпе тоже аван ӗҫлесе пыратпӑр. Акатуй кашни ҫулах чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан тӗрлӗ ялта иртет. Ҫакӑ хӑйне евӗр ӑмӑртӑва та ҫаврӑннӑ ӗнтӗ. Кашниех ял таврашне тирпейлеме, уяв программине интереслӗрех тума тӑрӑшать. Кашни кун ҫакӑнта киле-киле юрларӑмӑр, ташларӑмӑр. Паян та ҫампа пулӑшас терӗмӗр кӑшта, тӑвас терӗмӗр, ҫӗклес терӗмӗр хамӑр яла. Хамӑр культура эпир сыхласа хӑвармалла. Ну, Тутарстанри чӑвашсен эпир уншӑн ҫирӗп тӑратпӑр, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ӗмӗр авалхи ҫак ҫӗр ҫинче эпир ҫуралнӑ, пирӗн атте, асатте, асаннесем пурте, эпир те. Ҫавӑнпа чӑваш культурине, тем более Чӑваш Республикинчен аякра пулсассӑн та эпир ӑна пире ҫывӑх ҫав тӗрлӗ. Пирӗн тӑван чӗлхе. Акатуй аваллӑхпа малашлӑха ҫыхӑнтарать. Уяв асатте-асаннесен йӑлипе карталанса юрӑ юрланинчен пуҫланать. Пӗрисем ятарласа уяв тӗлне тум ҫӗлеттернӗ, теприсем вара арчара упранаканнине кӑларнӑ. Вӗсем уйрӑмах мӑнаҫлӑн курӑнаҫҫӗ. Ун асаннесенчен ҫав пек илсе юлнӑ. Вӗсем аннесене парса хӑварнӑ, аннесем пире парса хӑварнӑ. Эпир ҫавна яланах ҫав пек упратпӑр. Матак ялӗ ҫывӑхӗнчи лапамӑн кашни кӗтесӗнче чӑваш юрри, чӑваш сӑмахӗ илтӗнет. Чӑвашлӑх туйӑмӗ тапса тӑни ачасене вырӑсла мар, чӑн чӑвашла калаҫтарса ӳстернинчен те туйӑнать. Эпир чӑваш пулсах ҫуралнӑ, пирӗн атте те, анне те чӑваш, ҫавӑнпа эпир пӗчӗкренех чӑвашла калаҫҫа, чӑвашла халь ҫавӑн пек лайӑх калаҫатпӑр. Уява тӑван тӑрӑхран тахҫанах тухса кайма ӗлкӗрнисем те пуҫтарӑнаҫҫӗ. Николай Угаслов акӑ ҫакӑн пек мероприятисем ирттерме те, тӑван ялне хӑтлӑх кӗртме те пулӑшать. Ху ҫуралнӑ вырӑнтан хакли нимле вырӑнта ҫук. Вӑл пирӗн парӑм тесе шутлатӑп эпӗ. Эпир пурте ҫитӗнсе ӳснӗ ҫынсем, пурте хӑй ҫуралнӑ вырӑнне манмалла мар. Ӑна мӗнпе те пулсан хӑйӗн парӑмсене парса пымалла. Акатуйра мӗн авалтанах каччӑсем тӗрлӗ вӑйӑ ӑмӑрту урлӑ хӑйсен паттӑрлӑхне кӑтартнӑ. Хальхинче те ҫамрӑксем аслашшӗ-асламӑшӗсем вылянӑ вӑйӑсене аса илчӗҫ. Чӑваш кӗрешӗвӗпе кӑсӑкланакан Ҫӗпрел районӗнче уйрӑмах йышлӑ. Ӑмӑртӑва Чӗмпӗр облаҫӗпе Чӑваш Республикинчен те спортсменсем килнӗ. Уява пӗтӗмлетнӗ май ҫитес ҫул пурте пӗрле Чӑваш Ҫӗпрел ялӗнче пуҫтарӑнма калаҫса татӑлчӗҫ. Уяв ялавӗ шӑпах вӗсем патне куҫать. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Ҫывхарса килекен уяв ячӗпе.